nkhani ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi akumayenda ndili kukumwe asilikali opitirira 80 kupita kukagula nkhuku. As a nation, are we really serious kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko azitenga likukumwe la asilikali 80 chakuti kumakayenda kukagula usipa kukagula masamba? Are we really serious about this country? Ndikanakonda kanema amene likanamsewera pano koma amene sanamuonere mwafusa anzake mwafusa anthu andi ndi malo amozi okha koma kwina kuli konse kumene amapita a Michael Usi akumapita ndi chigulu chopitirira asilikali 100 ndiye muziwo kuti asilikali aliyense boma limamulipira akamayenda muchanso amapasidwa ration amapasidwa allowance. Are we really this desperate in this 21st century kunena kuti dziko labata ndi mtendere ngati ino vice president zikamulola zikaenda ndi asilikali over 100 kukagula nkhuku kukagula mpiru kumakadukula munsewu? Are we really serious as a country? Ndianena kalukali kuti ngati tili mavuto mdziko muno ndi atatu: kupusa, mantha kapena jera. Ndiye lero timafuna ndifunse kuyambira kwa Dr. Lazarus chakwera, ndifunse ku judiciary, ndifunse ku Malawi Law Society, ndifunse ku parliament kuti zoona ndithu tikuonelera ndithu vice president kumatenga asilikali kumakagula matemba kumakagula usipa. Is this the way kuti vice president azigwira ntchito yake? Akuluakulu tonse lero Malawi tichite manyazi amendiremo kuyambira ife amabungu mwese yaboma a president Lazarus amene munasankha Michael Usi aine akewo apaki asogolera mipingo akaswiri kusukuza ukachenjede fasiku lake mbiri zalembedwa kuti nthawi ina yake Amalawi analola the whole vice president nkutenga asilikali 100 plus kukagula nkhuku. Ife tonse kumayangana kumaombera manja. No, let's get serious. And going forward tikufunika somane mukhale clear terms of reference mu office ya vice president. We cannot proceed like this. We can't. Koma ndisindike kunena kuti aliyense lero angoyangana kanema iliyonse pena pali ponse pamene apita Michael Usi akumayenda ndili kukumwe na anthu koma ntchito makapanga mwina ukagawa fetereza. Kodi dodi mantchito yake ndi chani? Mwina apite kwina zikagawa mabanzi. Are we serious? The whole vice president constitutional office azikagawa mabanzi and aliyense is okay? Amalawi ndithu basi tipange zimenezo. Office imene ndithu ya vice president waziyendesa mbendera MG2 kumakadukula munsewu? No. Let's do something about this. Siku na mbiri zalembedwa kuti tonse timayang'anirira zinthu zikulakwika.